A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh daaih. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo longx nzoih duqv buangh daaih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, bun Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic bun mbuo aengx lomh nzoih nyei duqv nzuonx daaih buangh doic. Nor mienh muoz-doic, nzunc-nzunc mbuo buangh doic haiz liuz zanc gorngv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv buangh doic. Naaiv orqc mienh muoz-doic, yie gengh nyei maaih hnyouv hnangv naaiv, gengh nyei laengz zingh Ziouv bun qangx yie duqv caux mienh muoz-doic jiu tong doic. Yie yiem naaiv Ang^gitv Deic-Bung orqc fai England Deic-Bung naaiv maaih mbuo Iu-Mienh mv baac haih duqv caux mbuo Iu-Mienh buangh doic naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Orqc nor mienh muoz-doic, mbuo maaih haaix dauh dongh wuov mbuo jangx taux ninh mbuo nor, mbuo gengh nyei haiz laengz zingh ninh mbuo gorngv ninh mbuo tengx jiex haaix nyungc mbuo maaih nyei fai? Yie jangx zuqc nyei maa, naaiv nyei maa ninh fih hnyangx ninh duqv nzuonx seix mi'aqv. Yie yaac sienx gorngv ninh duqv caux Ziouv yiem nor, maaih hnoi yie aengx duqv mingh buangh ninh. Nyei maa maaih nzunc nor ninh butv baengc, liuz nyei dorc mbuox yie gorngv, O, nyei maa se butv baengc hniev haic aqv. Yie mbuox nyei dorc gorngv zuqc dorh maa mingh wuov ndie-sai nyei biauv, longx nyei ndie-sai nyei biauv wuov, mv baac jaaix deix nyei. Nor, nyei maa mingh ndie-sai nyei biauv mingh i hnoi buo hnoi cuotv daaih, liuz yie cengx maa bun nyaanh wuov ndie-sai nyei biauv. Yiem naaic daaih haaix zanc yie caux maa, yie heuc caux maa gorngv, maa gorngv, Guv liuz aac, yie laengz zingh meih oc. Yie mv la'kuqv meih tengx maa oc. Nor orqc, ninh haaix zanc yaac nor gorngv laengz zingh yie. Nyei maa nor gorngv, Orqc, mbuo yie jangx zuqc yie mv baac zuqc maaih ziex dauh nyei yie horpc zuqc laengz zingh ninh mbuo. Lengc jeiv nyei nor orqc, maaih wuov ziex dauh mienh wuov hnamv Ziouv Tin-Hungh wuov, ninh mbuo siev jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic mingh zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Ih zanc maaih ziex dauh nyei gox aqv, nzuonx ninh mbuo deic-bung duqv 70 lengh hnyangx nor, mbuo mv dungx la'kuqv ninh mbuo yaac jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Orqc, naaiv maaih deix mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv oix laengz zingh haaix dauh, mv baac maaih yietc dauh mv maaih haaix dauh haih gorngv se mbuo mv haih laengz zingh ninh. Orqc, se dongh haaix dauh? Zeiz aqv orqc, se Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo haih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv. Orqc, jiex daaih wuov mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux Ziouv nyei 10 diuh lingc. Fin-saeng lengc jeiv nyei gorngv taux da'faam wuov diuh lingc wuov, maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Haaix zanc mbuo la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, mbuo hnangv nor guaih longc Ziouv nyei mbuox. Nor wuov nzunc mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv orqc, maaih deix naaic qiex jiez nor kungx dorh Ziouv nyei mbuox daaih hemx daaih gorngv hnangv se maiv horpc orqc. Ziouv nyei mbuox se cing-nzengc nyei mbuox. Nor ih hnoi fin-saeng gorngv haaix zanc dongh mbuo horpc zuqc dorh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox dorh daaih longc. Orqc, mbuo gorngv taux se maaih 10 diuh lingc dongh wuov longc ngaengc waac wuov Ziouv Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo jangx jienv naaiv deix 10 diuh lingc, ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun ganh dauh, ninh mbuo yaac zuqc hnangv haaix nor zoux bun Ziouv Tin-Hungh. Se zinh ndaangc ninh mbuo maiv maaih Ging-Sou hnangv mbuo doqc orqc, mbuo yaac gengh nyei laengz zingh Naaiv Luonx Dorh camv haic, ninh faan Ging-Sou daaih bun mbuo Iu-Mienh duqv doqc orqc. Naaiv Luonx Dorh longc 40 lengh hnyangx faan Ging-Sou nor orqc. Gengh yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ninh camv haic. Ninh se benx Canada Janx orqc, naaiv mbuo jangx jienv laengz zingh ninh. Naaiv ih jaax hnoi mbuo maaih Ging-Sou mbuo haih doqc, mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc. Hnangv naaiv maaih camv nyei, maaih muonc nyei, weic naaiv mbuo zuqc daaih hoqc orqc. Naaiv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maiv haih doqc Ging-Sou, maiv maaih Ging-Sou. Ziouv Tin-Hungh nyei mienh douc Ziouv nyei waac bun ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh bun weic 10 diuh lingc orqc. Da'yietv wuov diuh lingc Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv hnangv haaix nor, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Se weic zuqc Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, maiv zuqc benx nouh, ninh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zaangc Ziouv hnangv, yaac fih hnangv mbuo nyei. Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo yiem zuiz nyei jauv cuotv daaih, yiem hmuangx nyei jauv cuotv daaih, mbuo zuqc kungx zaangc Ziouv hnangv orqc. Da'nyeic, Ziouv mbuox gorngv se maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx nor. Orqc, naaiv lungh ndiev mbuo buatc mienh camv gorx waac fangx daaih sipv, zeiz nyei fai? Da'faam, gorngv maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox nor, dangh mbuo haiz fin-saeng porv mengh orqc. Da'feix, gorngv oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm hnoi cing-nzengc hnoi. Se orqc, lomh nzoih daaih ceng Ziouv, mbuo mv haih guangc leiz-baaix hnoi. Naaiv orqc, mbuo jangx jienv orqc. Da'hmz, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Da'luoqc, maiv dungx daix mienh. Da'cietv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Da'betv, maiv dungx zoux zaqc. Da'juov, maiv dungx zoux jaav zong-zengx hoic mienh. Da'10, maiv dungx auv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv bun mbuo buih jangx jienv yaac longx nyei orqc. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic mbuo gorngv daaih gorngv se, O, yie mv daix jiex mienh, yie mv hienx jiex mienh nyei auv, yie mv zoux zaqc, yie maiv zoux zong-zengx hoic mienh, yaac maiv mauv mienh nyei ga'naaiv, yie yaac mingh zoux leiz-baaix nyei nor, gorngv mbuo nor hnamv nor gorngv, O, yie za'gengh nyei benx dauh ganh duqv Ziouv longx haic aqv nor orqc. Mv baac naaiv gengh nyei maaih eix leiz ndo gaux mbuo zuqc lomh nzoih hoqc. Ziouv Yesu njaaux porv mengh daaih ndo nyei bun mbuo haih bieqc hnyouv longx nyei orqc. Gorngv taux maiv dungx daix mienh nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor orqc, maiv dungx hienx mienh nyei auv hienx nqox naaic, Ziouv Yesu porv mengh daaih aengx gauh ndo. Mbuo zinh muonz jienv naaiv mingh nor orqc, mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv taux naaiv muonc nyei. Mv baac ih hnoi naaiv mbuo oix duqv muangx fin-saeng gorngv naaiv yiem naaiv da'faam naaiv orqc, gorngv heuc mbuo maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox weic haaix diuc nor orqc. Mv baac hnangv haaix nor longc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Yie dor-ziec meih, meih siex ganh nyei sin zaangc weic yie, dorh yie cuotv hmuangx ndie, yangh ziux jienv dorngx lungh ndiev, bun yie aengx haih mangc duqv buatc Ziouv Yesu. Yie dor-ziec meih, jaaix nyei buoz-ziangv weic yie liouc cuotv, jaaix nyei ziepc nzaangc jaax zorc baengc nyei en liouc cuotv, bun yie duqv dunh yunh baengh orn. Jaaix nyei ziepc nzaangc jaax nyei gaax bun yie siang-maengc. Ziouv Yesu, yie gueic njiec baaix nzengc meih. Jaaix nyei ziepc nzaangc jaax nyei en benx meih liepc daaih nyei leiz. Meih nyei hnamv nyei liuz maiv haih doix. Ziouv Yesu, yie dor-ziec meih. Cuotv I^yipv 20 zaang da'7 yiemc, da'faam wuov diuh lingc, Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc aeqv, dongh wuov da'faam wuov diuh. Ninh gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo, tengx jienv bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv, yaac tengx jienv bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc, yaac haih gorngv duqv horpc nyei, bun muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv horpc nyei oc. Dor-ziec Ziouv. Zanc yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Yesu, ninh bun mbuo hnamv mienh, ninh bun mbuo hnamv mienh. Laengz zingh Ziouv Yesu, ninh en ceix hlo haic, ninh en ceix hlo haic. Yie heuc zien gorngv ceng ninh nyei mengh, daaih ceng ninh nyei mengh. Ziouv, Ziouv, gengh nyungc-nyungc, dongh yie nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc naaiv diuh lingc gorngv taux heuc mbuo maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei fiem-fingx weic ninh nyei mbuox. Tin-Hungh gorngv, Yie se hnangv naaiv. Yietc nyungc mbuox biux mengh yietc nyungc fiem-fingx, nyungc zeiv goux yungh Ziouv. Ging-Sou zanc-zanc gorngv taux goux yungh Ziouv naaic se benx haaix nyungc mienh. Yesu ganh dorh ninh daaih beiv taux goux yungh Ziouv, weic zuqc goux yungh Ziouv se benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv. Ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo nyei yungh, maiv oix bun hieh ga'naaiv daaih ngaatc. Yesu dorh ninh ganh daaih beiv taux goux yungh nyei Ziouv. Yiem Loz-Ging Sou Tin-Hungh yaac biux mengh mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh se benx ninh mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv. Maaih haaix nyungc eix leiz Tin-Hungh biux mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh hnamv ninh mbuo nyei saeng-kuv ndongc haaix camv. Tin-Hungh biux mengh gorngv ninh hnamv mbuo hnangv haaix nor. Maaih hatc maaz yiem Ziouv nyei mbuox. Yiem Yo^han 14 zaang 14 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox, tov haaix nyungc yie zungv oix zoux wuov nyungc. Ko^lo^si 3 zaang 17 yiemc gorngv, Maiv gunv zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mbuox fai Ziouv Yesu nyei mbuox se maaih hatc maaz maaih lingc. Se gorngv mbuo la'guaih daaih daaih longc maiv horpc, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng oc. Da'luoqc nyungc gorngv, mbuo kaux duqv wuonv yiem Ziouv nyei mbuox. Cong-Mengh Sou 18 zaang 10 yiemc gorngv, Ziouv nyei mbuox se wuonv haic nyei laauh. Kuv mienh tiux bieqc mingh ziouc baengh orn aqv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se mbuo maaih sic maaih baengc maaih haaix nyungc jauv mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux, mbuo lorz, mbuo heuc, mbuo bangc Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo nyei sic oix duqv sung mingh. Maaih youh nzauh nyei mienh oix duqv orn hnyouv, oix duqv baengh orn. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou daaih mengh mengh nyei gorngv taux Ziouv nyei mbuox se hnangv laauh nor, benx wuonv haic nyei laauh, mengh baeqc nyei fai? Bun mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh bangc. Ndortv naanc nyei ziangh hoc mbuo haih kaux duqv wuonv. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mbuox cuotv liuz, dongh mbuo qiemx zuqc, mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc tov, qiemx zuqc longc, qiemx zuqc bangc, aeqv, mbuo longc hnangv. Cuotv liuz mv zeiz mbuo longc ceng Tin-Hungh, mv zeiz longc waac ceng Tin-Hungh, mv fai mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo naaic, mbuo mv horpc zuqc guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox. Daux gaux nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox tov, ei Ziouv nyei za'eix, liuz Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo. Da'nyeic naaiv oix dauh gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Da'yietv, gorngv waac ki Tin-Hungh. Yiem Matv^taai Sou 12 zaang 34 yiemc gorngv, hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Mbuo gorngv nyei waac caux zoux nyei sic se biux mengh taux mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Maiv maaih yietv maiv maaih nyeic nyei gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox. Gorngv waac zanc dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh longc yiem waaic nyei jauv. Mbuo gorngv waac ki Tin-Hungh nyei jauv, fai mbuo longc Tin-Hungh nyei mbuox zoux henh mbienx maiv lamh longc nyei jauv, Tin-Hungh oix dingc zuiz. Da'nyeic nyungc gorngv la'guaih longc fai gorngv Ziouv nyei mbuox. Yiem E^fe^so 5 zaang 3 yiemc gorngv, meih mbuo zoux Ziouv nyei mienh, ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx liemh maiv dungx gorngv taux nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei sic, fai maiv cing-nzengc nyei sic. Maaih haaix nyungc eix leiz yiem naaiv yiemc Ging-Sou? Eix leiz se mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, heuc Ziouv nyei mbuox nyei mienh, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo mv horpc zuqc gorngv waac-zaanc waac-cou, fai longc Tin-Hungh nyei mbuox gorngv haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei jauv, nyungc zeiv, laengz zingh Tin-Hungh fai tov Tin-Hungh ceix fuqv, gorngv benx waac-nzamc hnangv. Nzaeng jaax nyei ziangh hoc, nzaeng maiv hingh liuz ziouc gorngv, maaih Tin-Hungh hiuv fai buatc nyei. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 34 taux 37 yiemc gorngv heuc, maiv dungx jangv haaix nyungc laengz waac. Meih mbuo oix zuqc gorngv zaqc, zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Mbuo la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov, mbuo koi gaengh bun zuiz bieqc, bun mienv bieqc, bun mbuo zoux zuiz. Da'faam nyungc, beih zaqc hnyouv njuotv nyei longc Ziouv nyei mbuox. Yiem Matv^taai da'7 zaang 22 taux 23 yiemc gorngv heuc jienv Ziouv mv baac ninh maiv laengz. Se gorngv mbuo maiv ziepc zuoqv hnyouv, hnangv Yesu gorngv nor, yiem Matv^taai Sou gorngv, taux siemv zuiz nyei hnoi naaic, heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv aac, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Gorngv zoux waaic nyei mienh aac, gaanv biaux nqoi. Nor mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv, mbuo la'guaih longc Ziouv nyei mbuox naaic, Ziouv mv a'hneiv mbuo, Ziouv maiv laengz mbuo. Gorngv sienx mv baac maiv ei jienv zoux. Se gorngv yie naaic meih mbuo nyei fu'jueiv, yiem mbuo biauv nyei ziangh hoc meih mbuo nyanc hnaangx daux gaux nyei fai? Mbuo hnamv daaih fu'jueiv hnangv nor gorngv, baaux nzung mv baac maengc maiv doix baaux nyei nzung, buoqc zaangc fai fongc horc nzung. Maaih haaix nyungc eix leiz? Weic haaix diuc gorngv naaiv? Eix leiz se maaih ziex dorh mienh baaux nzung naaic haiz maaih eix leiz gau. Ninh mbuo fiev nzung fai zoqc nzung fai baaux nzung naaic haiz maaih eix leiz gau. Gorngv daaih hnangv jaax ninh mbuo za'gengh hnamv gau Tin-Hungh oc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo zoux nyei sic laih hlopv gau, waaic gau. Mbuo zoux naaic oix zuqc doix deix, doix camv yaac oix zuqc doix yietc buonc. Da'feix nyungc, doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz, laengz waac caux Tin-Hungh mv baac maiv ei jienv zoux. Naaiv se la'guaih longc ninh nyei mbuox. Da'hmz, la'guaih longc Ziouv nyei mbuox nyei mienh, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Mbuo gengh oix zuqc gamh nziex taux Ziouv dingc zuiz nyei jauv. Da'faam naaiv hoc dauh hnangv haaix nor longc ninh nyei mbuox? Da'yietv, yiem Ko^lo^si da'3 zaang 17 yiemc hnangv naaiv, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc nyungc zeiv mbuo hnangv haaix nor longc gorngv mbuo dengv Ziouv nyei mbuox? Gorngv waac naaic mbuo maaih hnyouv. Yie zorqv norm nyungc zeiv, maaih dauh Janx-Meigaa, yie loc gan ninh, za'gengh ninh mingh haaix ndau mingh ndau nor, ninh buatc haaix nyungc yaac ninh laengz zingh Tin-Hungh nzengc. Se gorngv ninh buatc dauh sieqv dorn fai buatc dauh m'jangc naaic gorngv, Wuov, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix dauh mienh nzueic gau. Gorngv ninh buatc dauh dungz, buatc dauh m'lomh ndau, ninh gorngv, Wuov, Tin-Hungh zeix dauh m'lomh nzueic gau. Gorngv ninh buatc diuh ndiangx, ninh gorngv, Wuov, diuh ndiangx Tin-Hungh zeix daaih nzueic gau, hlang gau, jaa-normh nzueic gau. Nyungc-nyungc ninh laengz zingh Tin-Hungh. Da'faanh mbuo bun deix ga'naaiv ninh nor, mbuo bun hnyouv yaac baac, mbuo bun deix hnyouv ninh nyanc naaiv, ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh bun meih maaih hnyouv bun yie duqv nyanc. Ninh mingh taux haaix, mv gunv zoux haaix nyungc yaac baac, ninh daaih laengz zingh Tin-Hungh. Maaih nzunc naaiv yie jangx zuqc ninh laengz zingh Tin-Hungh mingh gau maaih nzunc aqv. Ninh ndiqv zuqc ndiangx-gorn. Mbuo hiuv duqv ninh hnangv nor, ninh hemx jatv-daix ndiangx-gorn. Mbuo hnamv daaih ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Tov zuiz, yie mv jangx mangc meih. Tov zuiz, yie mv jangx mangc meih, yie ndiqv zuqc meih. Yie buatc mv daaih lov zoux nyei nyungc zeiv za'gengh hnangv deix Ging-Sou gorngv nor, mbuo buatc ninh za'gengh ziepc zuoqv hnyouv. Naaiv se zoux norm nyungc zeiv bun mbuo jangx taux oc, mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv beiv hnaangx domh koiv, ninh gengh korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc sin nyanc waanc, haiz jiex duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx liuz Yesu, maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Youh Ziouv Tin-Hungh, ninh ganh caux mbuo dongh yiem. Maiv baengh nyei hnoi Ziouv ganh oix zoih orn hnyouv, maiv nziex mbuo buangh haaix nyungc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Yomc yaac sueih bingx, da'faanh duqv duqv jiex hnoi, hmuangx doic horpc fiv, maiv maaih haaix nyungc kuonx fiem. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo corc yiem baamh gen. Weic Ziouv nyei en-zingh, mbuo gengh horpc zuqc dapv jiex. Zuqc gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih win Ziouv nyei en-zingh. Kungx Ziouv baeqc waac benx mbuo Njoux Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Oc, mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox dongh wuov horpc zuqc longc nyei ziangh hoc wuov se dorh daaih ceng Ziouv, dorh daaih laengz zingh Ziouv se longc nyei jauv wuov naaiv aqv nor mbuo longc duqv horpc orqc. Fin-saeng porv mengh zingh nyei mbuox maaih ziex norm mbuox nyei, nyungc-nyungc mbuox gengh nyei longc haic. Nor hnangv naaiv mbuo zuqc faix fim hnangv haaix nor longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Maaih deix mienh muoz-doic nzaeng jaax nor dorh Ziouv nyei mbuox daaih gorngv orqc, gorngv mv benx haaix nyungc, Ziouv buatc nyei. Fai maaih deix daaih gorngv sic nor dorh Ziouv nyei Ging-Sou daaih bun meih lorngx jienv buoz laengz gorngv se meih gorngv nyei zien nyei. Nor naaiv orqc mienh muoz-doic, mbuo maiv horpc zuqc zoux hnangv naaic. Haaix zanc mbuo nzaeng jaax fai mbuo maaih ga'qiex beqv naaic, mbuo maaih qiex jiez jienv naaic, mbuo mv horpc zuqc dorh Ziouv nyei jauv dorh daaih gorngv. Naaiv orqc, yie sienx gorngv maaih ziex dauh mienh muoz-doic gorngv jiex nyei, yie ganh yaac gorngv jiex nyei nor. Hnangv naaiv yiem naaiv jiex mingh mbuo oix zuqc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo kungx longc wuov Ziouv nyei mbuox ceng Ziouv hnangv. Mbuo zuqc faix fim, mbuo baaux nzung orqc, gorngv, Ziouv aac, yie ceng meih, yie hnamv meih, yie longc nzengc nyei hnyouv hnamv meih, fongc horc nyei hnyouv nyei sin bun meih, nyei zinh nyaanh nyungc-nyungc yie maaih nyei bun meih. Mbuo zuqc faix fim hnangv fin-saeng gorngv mbuo, mbuo baaux nzung mv baac mbuo maiv ei jienv zaux nor, naaiv yaac longc dorngc Ziouv nyei mbuox. Jiex daaih wuov mbuo mv duqv hnamv taux naaiv deix jauv. Mv baac ih hnoi Ziouv Tin-Hungh horpc bun naaiv fin-saeng nuqv bun mbuo buatc aqv. Nor orqc, hnangv nor nor mbuo zoux leiz-baaix mbuo baaux nzung naaic, mbuo zuqc daux jienv gaux mingh, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie hnamv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor oc. Yie oix maaih hnyouv nyei hnangv nor zaux. Mbuo manc-manc zoux jienv mingh orqc, Ziouv hiuv nyei, buatc mbuo nyei hnyouv nyei gorngv mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo maaih hnyouv oix zoux nor, Ziouv nyei Singx Lingh yaac tengx mbuo bun qaqv mbuo haih zoux jienv mingh. Haih nzunc nzunc mbuo bun nqoi doic yaac mienh muoz-doic haiz liuz zanc oc, yie gorngv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nor mienh muoz-doic, naaiv yie yaac zuqc faix fim gorngv yie la'guaih gorngv hnangv fai yie gengh nyei longc nyei hnyouv gorngv cuotv daaih daux gaux nyei waac gorngv yie gengh nyei Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv naaiv bun mienh muoz-doic dongh muangx haiz nyei, bun mbuo Iu-Mienh orqc, yiem naaiv buangv lungh ndiev naaiv haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx nor orqc, yie zuqc za'gengh nyei mv dungx la'kuqv, la'guaih gorngv hnangv, guaih longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox dorngc. Nor orqc, ih hnoi lengc jeiv nyei bun mbuo jangx taux mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox ceng Ziouv, mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox se laengz zingh Ziouv fai zoux haaix nyungc nyungc-nyungc dongh wuov longx nyei jauv wuov, se naaiv aqv se mbuo longc duqv horpc Ziouv nyei mbuox aqv. Mbuo mv dungx la'kuqv laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv nyei nyungc-nyungc nzueic gauh aqv. Nor orqc, mbuo yaac mv dungx la'kuqv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo, maiv zuqc benx zuiz nyei nauv, maiv zuqc benx mienv nyei nauv, maiv zuqc daic yiem wuov deic nyuoqc orqc. Liuz mbuo yaac laengz zingh Ziouv dongh wuov mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc wuov, Ziouv Tin-Hungh yaac tengx mbuo, yaac caux mbuo yiem nor orqc. Hnangv naaiv daaih nauz ninh baaux nzung gorngv taux ninh zingh ginx naaiv, ninh gengh nyei maaih hnyouv laengz zingh Ziouv naaiv orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv naaiv yie orqc gengh nyei yiem hnyouv gorngv cuotv daaih bun mbuo nyei hnyouv buangv nzengc laengz zingh Ziouv. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx naaiv fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh, gorngv taux maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox nor orqc. Mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo, maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn. Yie daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dor-ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix.